Es tuyo. Es una cosa nunca vista en la reserva artiguense. Todo el tiempo trabajado acá, nunca habíamos visto algo igual. Ha llovido, pero como hoy nunca habíamos visto, y más la creciente que está más acá, que está por entrar el agua para dentro del galpón, va a pedir a mojar toda la producción de don Francisco Flores Botaro. Y ahí se puede complicar más, o sea, la cosa venía súper caldeada, súper complicada.